Witam. W tym poradniku przedstawię Wam, w jaki sposób przechwytywać obraz z gry za pomocą programu Bandicam. Program Bandicam jest konkurencją dla programu Fraps przy nagrywaniu filmików z aplikacji opartych na DirectX i OpenGL-u, a także z gier, przy czym Bandicam ma możliwość wyboru kodeku zapisu oraz parę innych dobrych opcji. Żeby pobrać Bandicama, przechodzimy pod wskazany adres www, czyli www.bandicam.com/pl/ i wciskamy Enter. Jak już jesteśmy na stronie, klikamy w pobieranie i pobieramy program. Ja pobieram go w wersji darmowej. Wersja darmowa jest ograniczona podajże do nagrywania 1 minuty i ma logo Bandicama. Jeżeli nie chcemy tego loga i ograniczenia do 1 minuty, trzeba zakupić ten program. Niestety jest dość drogi. 33 euro to nie jest taka niska cena i w dodatku licencja na jeden komputer. Dobra, ja tutaj pobiorę. Klikam na któryś z tych przycisków do Donald. Czekam aż się nam zacznie pobierać plik. Aplikacja zajmuje 6,2 MB. Po pobraniu odpalamy instalator, wybieramy język polski, klikamy dalej, zgadzam się, dalej, wybieramy ścieżkę, w której chcemy zainstalować Bandicama. I klikamy na instaluj. Ok, teraz klikamy na zakończ i uruchamia nam się program Bandicam. Teraz pokrótce opiszę wszystkie funkcje Bandicama. Na początku jesteśmy w opcjach i wybieramy katalog, w którym mają się zapisywać klipy. Ja wybiorę sobie katalog stworzony w folderze. Mamy tutaj opcję, czy Bandicam ma być zawsze na wierzchu. Ja nie wybieram tej opcji. Mamy tutaj także zaawansowane, czyli uruchom zminimalizowane, czyli po odpaleniu aplikacji, że będzie w traju. Uruchom przy starcie systemu, to każdy wie, o co chodzi. Twórz podfolder podczas zapisu pliku, czyli że tworzy folder dla każdego nowo zapisanego pliku. Pokaż FPS w nagrywanym wideo obrazku, jeżeli jest wybrany. Pokaż pasek podpowiedzi. Tutaj wybieramy z jakich wersji DirectXa, OpenGL i cokolwiek ma przechwytywać. Najlepiej zostawić to tak jak jest. Oraz zostawić te dwie zaznaczone kontrolki poniżej, czyli wyłącz przechwytywanie DirectX 10.11 w IE9 i Firefox. Zaraz zablokuj nakładkę wideo DirectX. W trzeciej zakładce możemy wybrać język, a także są podziękowania dla tłumaczy. Klikamy OK. Tutaj są jeszcze ustawienia zakończenia nagrywania, czyli kiedy ma się zakończać, czy po tym jak wciśniemy F1, czy po tym jak czas nagrywania przekroczy, nie wiem, 10 minut, czy jak rozmiar pliku przekroczy 100 MB, czy po zapisaniu co ma robić, na przykład rozpoczynać nowe nagranie, zamykać Bandicama lub wyłączać komputer. Klikamy OK po ustawieniu
i możemy przejść do zakładki FPS. Tutaj w boksie nakładka jest skrót klawiszowy F9, za pomocą którego możemy łączyć pokazywanie liczby FPS i wybieramy, w którym miejscu ma się pokazywać liczba FPS. W drugim boksie jest ustawienie limitu FPS, czyli skrót klawiszowy, i ustawienie limitu FPS na ilość FPS-u, dajmy na to 60, i kontrolka, żeby zaznaczyć przy nagrywaniu, że ma być ten limit FPS-ów. Teraz przechodzimy do następnej zakładki wideo i w boksie nagrywanie wideo ustawiamy skrót klawiszu na startowanie i stopowanie nagrywania wideo. Ja ustawię sobie F1. Jeszcze możemy ustawić sobie pauzę w nagraniu. Ja nie będę ustawiał. Możemy także wybrać opcję, żeby kursor ukrywało. Są także zaawansowane ustawienia, czyli nagrywanie dźwięku. Można zapisać ścieżkę do WAV oraz można wybrać dwa urządzenia nagrywające dźwięk, przechwytujące dźwięk. Czyli Windows Win 7 Sound, czyli to, co gra wydaje dźwięki. Na przykład drugie to Microphone, czyli mikrofon. I możemy tutaj wybrać miks dwóch urządzeń, czyli oba wcelone w jedną ścieżkę dźwiękową. Ja to pozostawię. Możemy także zrobić sobie taką fajną funkcję, że po trzymaniu drugiego klawisza, a jakiegoś innego, będzie nagrywało z drugiego urządzenia, na przykład z mikrofonu. Możemy także ustawić sobie wodne logo, własne wodne logo, które będzie wyświetlane w jakiejkolwiek pozycji chcemy, jakakolwiek przezroczystość. Ja nie będę tego ustawiał, wciskamy OK. Obok jest zakład Box Format, w której w ustawieniach najlepiej wybrać rozmiar pełny, ilość FPS, ile chcemy, żeby nam się nagrywał film FPS. Kodek mamy do wyboru 5 kodeków. Ja najbardziej preferuję, z tego co po moim doświadczeniu się dowiedziałem, w Bandicamie MPEG-1. Jakość zależy od tego, jaką jakość wideo chcemy, ale najlepiej według mnie na 100 dać. I dźwięk, tak jak domyślne ustawienia, najlepiej zostawić. Tutaj mamy także przycisk szablony, gdzie możemy ustawić sobie jakość nagrywania. Możemy sobie ustawić do parametrów, na przykład jakoś słaby PC, YouTube HD, dla edycji Premiere Pro Sony Vegas, dla PowerPointa i do odpowiedniej szerokości. Akurat nie będę korzystał z żadnych takich rzeczy, przywróciłem sobie domyślne ustawienia. Mamy także zakładkę obraz, w której wybieramy, do jakiego formatu chcemy robić screenshoty i jakim klawiszem. Ja ustawię sobie klawisz F2 i można powtarzać pobranie co ileś sekund. Można ustawić także ukrywanie kursora albo pokazywanie i efekt dźwięku migawki, czyli będziemy słyszeć dźwięk za każdym razem, gdy zrobimy screenshota. Oraz wybieramy jeden z 4 formatów robiących screenshoty, czyli BMP, PNG, JPG normalny i JPG w wersji haku, czyli lepszej. Jest także zakładka o programie, gdzie są informacje o wersji i informacje o tym, czy jest aplikacja zarejestrowana, czy nie. Ok, to będzie tyle z konfiguracji programu. Teraz przedstawię Wam, jak program radzi sobie przy nagrywaniu. Odpalę tutaj przykładowo Portal 2. Jak widzimy, w lewym górnym rogu wyświetliła nam się na zielono liczba FPS. Żeby uruchomić nagrywanie Bandicamem, wybiorę F1, to co ustawiliśmy gdzie w ustawieniach. Jak widać, liczba zmieniła się na czerwoną.
przejdziemy do gry. Jak widać, Bandicam nagrywa. Ja podczas wczytywania gry wyłączyłem nagrywanie za pomocą Bandicama, ponieważ ścięło się, nie mogłem nic zrobić. No jak widać, w miarę płynnie nagrywa Bandicam. Jest taka mała ilość. Zważając na to, że ja nagrywam ten projekt na dość słabym laptopie. Plus jeszcze muszę nagrywać grę w Rapson, ponieważ Camtasia Studio nie wykrywa gry. Gramy tak około minutę i potem pokazywamy, w jaki sposób raczej jaki plik wyrzucił nam Bandicam, jakiej wielkości i długości oraz jakość, jaką sobie zdefiniowaliśmy. Teraz przejdę do systemu Windows, żeby pokazać wam, jakie pliki wyrzucił Bandicam. Ok, teraz otworzę katalog, w którym mam zapisywane pliki filmowe. Jak widać, 1 minuta filmu wyszło jakieś 46 MB. No prawie 1 minuta. Minutę i 2 sekundy. W przypadku nagrania 1 minuty Fraps pewnie by miał już 300 MB. I u góry jest wodne logo Bandicama. Ponieważ jeszcze Camtasia Studio tutaj przechwytuje obraz, dzięki czemu jakość nagrania jest dobra. Akurat wcześniej nagrywałem, to się plik uszkodził niestety, czasem tak bywa. Jako screenshot wykonany za pomocą Bandicama, dość dobrej jakości. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania moich następnych poradników i do zobaczenia.